Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 24 Septanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Lazans Zesyon Salte, LWMA, i zwenn avek biro Mer Lavil pour netway semen e drenaz dan sant lavil, sa dan kad aktivite pour kanpanny netwayaz lemonn. Set lecturer kot Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir i swiv en formasyon 3 zour lo fason pour evalye e mark legzanmen IGCSE dan lagrikiltir. Touzour dan bilten, Departman Lagrikiltir pe agrandi zot sant zenetik koson ki Grand Anse Mahé pour kapab siport plis fermye. Osi dan bilten, Gaia Seychelles i lans en proze pour anmas lenformasyon lo bann zannimo dan serten larivyer. Annou vwar bilten an detay aprezan. Lazans Zesyon Salte, LWMA, e biro Mer Lavil in travay ansanm pour fer netwayaz dan lavil, presizeman pour netway semen e drenaz dan zalantour Lari Bazar. Sa i form parti bann aktivite dan kad kanpanny netwayaz lemonn ki anmenn ansanm plizyer lezot antite. Sa travay netwayaz in deroul ase byen malgre letan ki pa ti tro favorab. Lekip Lazans Servis Syantifik Sovtaz ti'n fini stasyonnen ler nou lekip ti ariv Lari Bazar. En pti pe difikilte pour ganny en koneksyon delo o komansman, me sa lekip ki osi enkli bann madanm pa ti tarde pour konmans zot premye latas, netway car park kot larantre Lari Bazar avek presyon delo. Zis akote, en group sorti PUC ti pe netway e repar bann drenaz. Lo lot kote, an sortan Lari Legliz, bann travayer lakonpannyen ki anmas salte, Westia, ti pe netway semen, zot osi avek presyon delo. Se Lazans Zesyon Salte, LWMA, an kolaborasyon avek biro Mer Lavil ki'n kordin sa travay dan lavil bomaten. Bi, se pour ede gard en bon lizyenn dan lavil Victoria. Netwayaz ki nou pe fer dan Lari Bazar, Lari Ebenezer, i tous bokou, kot nou annan bokou dimoun ki flow pandan lazournen. E osi nou annan bann vander ki met latab deor dan Lari Ebenezer, dan Lari Bazar, ki zot osi i annan serten nwizans ki ganny kree, ki dimoun i vini debout lanmenm, salte i ganny reste, e napa personn ki pe pran responsabilite pour fer netwayaz. Nou kontan sa linisyativ ki biro Mer Lavil in pran ansanm avek nou pour fer netwayaz dan lavil. Me pli enportan ki dimoun i respekte nou lavil pour gard li pli prop e zoli e pli akeyan. Apard ki sa trwa gran lorganizasyon, nou osi annan serten biznes ki'n ede avek netwayaz, en keksoz ki Msye Servina pe ankouraz lezot pour fer. I annan bann lezot pti antite prive, parey nou pase nou vwar kot Palm Cinema, ki zot osi, lo zot menm, zot pe fer en pti pe netwayaz. Pe enport whether zot in mobiliz zot zis pour sa progranm netwayaz, me selman lesansyel se it's about netwayaz Victoria. The more biznes, endividi ki ti kapab kontribye, ede, nou ti pou pli happy. Sa netwayaz bomaten i tonm dan kad bann aktivite pour kanpanny netwayaz lemonn ki ti konmanse le 15 Septanm e ki pou ale ziska le 30 Septanm. Set lecturer kot Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, in swiv en formasyon 3 zour lo fason pour evalye e mark legzanmen IGCSE dan lagrikiltir. Se en fasiliter sorti kot Liniversite Cambridge ki'n fer sa sesyon formasyon ki'n annan konponan pratik e teori. Premye group etidyan SIA ki pou fer legzanmen IGCSE dan lagrikiltir pou an Novanm lannen prosenn. I annan wit etidyan ki pe swiv letid lagrikiltir lo nivo IGCSE ki'n konmanse boner sa lannen. Akote IGCSE, zot pe osi swiv progranm pour en sertifika avanse dan lagrikiltir. Zot pou termin zot letid an Novanm lannen prosen. I annan set lecturer ki ansenny sa bann etidyan e zot osi evalye e mark legzanmen. Joanna Philoe pou ganny 5 an byento depi ki en lecturer SIA. In deza en etidyan kot sa lenstitisyon e i santi ki progranm IGCSE i en loportinite pour bann etidyan. Mon santi in vin tar akoz ti napa dan mon letan, me selman i en loportinite pour bann ki pe vini. E i en fason pour mwan bouz devan osi akoz i en nivo pli o pour kapab aprann plis. Akoz kekfwa i kapab ed manrmay osi pour met dan zot lespri pour dir lagrikiltir i pa zis piyos ek lapel, i annan en kantite keksoz ou kapab aprann dan lagrikiltir. Se en fasilitater sorti Liniversite Cambridge ki'n fer sa sesyon formasyon 3 zour avek bann lecturers lo fason pour evalye e mark legzanmen IGCSE dan lagrikiltir. Direktris SIA, Marianne Marie, i dir sa lenstitisyon in fer sa an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon. Vi ki sa progranm i nouvo pour nou, i annan son bann lenformasyon ki nou bezwen fer sir ki nou ganny bann detay ki mannyer pour nou ale pour assess bann etidyan. Trwa bann teachers ki pe ofer sa progranm IGCSE Agrikiltir, zot in ganny met dan en training pour zot kapab ganny ekipe avek ki fason pour zot go over sa syllabus, zot kapab konpran syllabus pli byen, pour zot kapab konnen ki mannyer pour fer bann marking, zot kapab konnen mannyer pour conduct zot bann practical session, mannyer pour kapab conduct zot bann theory session, e apre osi mannyer pour assess bann marmay, ok, e apre bann proze, ki mannyer pour assess bann proze, pour gid etidyan, zot kapab fer zot bann proze. Sa lannen, SIA pe ofer letid dan lagrikiltir lo nivo IGCSE e sertifika avanse. Lannen prosen, SIA pou anbark lo son progranm diplonm dan lagrikiltir. Parey marmay la ki pe fer Advanced Certificate, ler pou fini lekol, an 2 an, i pou annan li en IGCSE, i pou annan li en Advanced Certificate. Sa marmay lokalman, i pou kapab proceed dan nou diploma. Bann ki parey i annan larzan, i anvi fer diplonm overseas, son paran i kapab peye, i fer diplonm overseas. Ok? E apre, marmay ki fini fer diplonm isi kot nou, swa deor, i kapab fer son degre. Ler i tourn Sesel, Sesel, dan lagrikiltir, sa kantite pos ki annan vacant, ki pe rod dimoun ki annan degre agrikiltir, i tro bokou. E nou napa. E sa lide par deryer ki pe fer SIA anvi fer level 5 diplonm. Akoz nou anvi, omwen ler fini fer son diplonm, fer degre. Akoz ki arive konmela la? Gouvernman pe sponsor degre, li pa pe sponsor en diplonm. La prezan i annan diplonm kot SIA, marmay i ava vini. Bann 5 i a ganny sponsor gouvernman, i a fini fer, apre i ava al fer son degre overseas. Pour retourn lo sa size IGCSE dan lagrikiltir, sa size pou ganny entegre dan progranm letid vokasyonnel e teknik TVET, e alavenir pou vin enn parmi bann kriter ki pou permet etidyan ki termin zot letid segonder anrezistre avek SIA. Sant zenetik koson Grand Anse Mahé pou pli gran alavenir pour fer plas pour plis koson. Se Departman Lagrikiltir e Lanvironnman ki zer sa fasilite kot zot travay avek koson pour annan bann pti koson ki an bonn sante ki fermye i aste. Sant zenetik koson Grand Anse Mahé. Pour lemoman, Departman Lagrikiltir i annan 230 koson laba ki enkli femel ki met ba, mal ouswa vera, e bann pti koson. Zot annan trwa ras koson e zot travay i prensipalman pour fer sa bann koson reprodwir bann pti koson ki pa en ras melanze ouswa sa ki nou dir pure breed. E zot fer elevaz sa bann pti koson pour ki zot reste an bonn sante, pour kapab ganny vann avek fermye lo en pri afordab. Zot fer serten lenspeksyon lo bann pti koson e selman bann ki parfe i ganny vann pour bann fermye servi pour reprodiksyon. Zot idantifye e steriliz bann pti koson ki annan okenn abnormalite e sa bann i ganny vann konman prodwi lavyann lo en pri pli ba. Departman Lagrikiltir pe fer serten renovasyon pour agrandi sa fasilite. Sa bann travay i enkli bann progranm AI ki nou pe konmanse laba. AI, artificial insemination, bann nouvo fason pour kapab fer koson prodwir en pe pli vit. E apre, nou annan nou sewage system ki nou pe travay lo la, akoz laba water table i high, savedir ou bezwen bon sistenm sewage. E apre, i annan dan nou bann park koson tou. E nou pe travay ansanm avek konsiltan sorti Sid Afrik pour nou kapab anmenn sa bann nouvo teknolozi isi, pour nou kapab prodwir plis bann pti koson pour fermye. Departman Lagrikiltir pe fer sa lenvestisman pour kapab reponn demann lo marse lokal e pour pli byen siport bann fermye. Sant zenetik i vreman enportan. I vreman enportan dan lesans ki laba ou annan ou bann paran, ou bann parent stock, ki pou fer ou prodwir bann koson ki pou vann avek fermye. Si ou pa pe fer li dan en sant zenetik, ou pou annan bann pti koson ki diferan. I pa sa bann koson ki sa fermye pe rode, e vwala ou fer li laba. Si ou ti napa en sant zenetik, ou ti pou bezwen fer vini ou bann pti koson ki ou pou al fer prodiksyon, e sa ti pou kout vreman ser, e menm lo kote biosekirite. Akoz ler ou fer vini zannimo, i annan en biosecurity risk ki vreman enportan, ou bezwen deal avek. E vwala, ou bezwen annan en pig genetic center locally. E nou pe fer travay pour nou kapab ogmant lakantite. koson ki nou vann avek fermye. En bon pe fermye pe prodwi koson, i annan en kantite demann ki nou pa pe kapab donn lakantite ki fermye pe demande. E vwala ki nou pe fer bann travay. Sa sant i osi donn sipor bann fermye, par egzanp, si okenn problenm i arive avek bann koson lo en laferm ki zot pa kapab fer konsepsyon natirel, travayer sant zenetik i kapab ed zot fer fertilizasyon artifisyel. Plan pour devlop en sistenm lenformasyon lo bann zannimo ki viv dan larivyer i proze ki Gaia Seychelles in lanse. Sa proze i annan pour bi sirvey bann zannimo dan serten larivyer e etidye zot okour 3 an pour vwar bann sanzman ki imen i kapab annan lo zot e osi ede avek konservasyon sa bann lespes. Konsernan napa fanm pli anpe, mon fek ganny 100 an semenn pase. Mon ganny mon pti ler fre obor larivyer. Ou war mon lapo mannyer reste nice and easy. Konsernan mon pa ganny latou byen byen mwan. Mon bag mwan delo larivyer. Mon talon lipye bann i dekoke. Akoz mon dan fresh water. Sa i parmi bann mesaz ki Gaia Seychelles in fer pase pandan lansman son proze lo larivyer. Son lenportans pour nou konman imen, nesesite pour protez li, bann lespes ki ladan e dan son zalantour, e akoz nou bezwen kit li prop. Gaia, ki son non i vedir Bondye Later dan mitolozi Grek, i en lorganizasyon non-gouvernmantal vize a proteksyon lanvironnman, ki swete anmenn plis dan domenn konservasyon isi Sesel. Dokter Elvina Henriette i en manm Gaia Seychelles. Li menm li, sa proze larivyer i pou santre bokou lo bann zannimo ki viv dan larivyer. Nou anvi konnen lekel zot, ki bor zot ganny trouve, e si i annan sanzman dan popilasyon sa bann zannimo okour ditan. Alor nou selekte 15 larivyer pour nou konmans avek, kot toulezan nou pou monitor zot pour gete ki bann sanzman ki annan dan sa bann larivyer. Me selman anmenmtan nou pa pou get zis sa bann zannimo ki dan larivyer, nou bezwen get bann lezot laspe larivyer osi. Ki mannyer dimoun i servi larivyer, si dimoun pe konpran zot lenportans an term ki mannyer larivyer i benefisye nou, imen, an term delo pour nou bwar, pour nou bennyen, pour aroz zarden, pour nou fer limonad, ouswa pour nou kwi manze, tousala i bann diferan lenstan kot nou servi delo dan nou lavi toulezour. Alor nou anvi anmenn sa eleman dimoun ladan, me osi sa eleman sosyal osi, lafason ki nou enterakte avek larivyer, e osi sa laspe kiltirel, akoz lontan ti annan en serten fason ki dimoun ti viv avek larivyer, zot ti vreman protez li. Son bout anler zot ti servi pour bwar, pli ba zot ti servi pour zot kapab lav lenz, e bokou pli ba pour zot bennyen. Alor ti annan en serten respe pour larivyer ki mon kapab dir nou'n perdi en kantite, akoz konmela nou plito servi larivyer konman en landrwa kot nou zet salte, par egzanp. Me nou pa pe realize ki, be sanmenm sa ki nou pe bwar ki pe gard nou vivan. Sa proze i ekspekte ale pour 3 an, kot la zot pou anmas en gran kantite lenformasyon lo diferan lespes. Ki Gaia Seychelles i anvizaze fer avek sa bann lenformasyon? Sa bann lenformasyon ki nou pou anmase, nou pou met li dan en database, definitivman, kot apre nou kapab servi pour nou analize e pour nou gete ki mannyer sa bann popilasyon dan larivyer i pe evolye okour ditan. E si i annan serten rediksyon ladan e ki bann lenpak ki pe annan, akoz sa lenformasyon li menm li, i pou kapab dir ou ki bann aksyon konservasyon ouswa zesyon ki ou kapab fer avek. Petet si ou remarke dan serten larivyer kot nou pe swiv, i annan serten rediksyon dan son bann zannimo e nou vwar ki serten lespes ki nou ti abitye vwar parey kamaron, sevret, gourzon, ki enportan pour montre ou ki ou larivyer i prop. Si nou vwar ki sa bann lespes pe disparet, then i donn nou en lendikasyon ki bezwen annan serten fakter ki pe enpakte lo zot negativman. Alor la ou kapab al fer en envestigasyon en pti pe pli lwen, petet la ou pou dekouver ki i annan serten polisyon, petet i annan laferm obor, bann keksoz koumsa. E la bann departman konsernen i kapab pran bann aksyon neseser pour fer sir ki sa lenpak i ganny redwir. Se dan sa konteks koumsa ki en pe bann lenformasyon pou ganny servi, i kapab ganny servi osi tou pour nou kapab annan nouvo polisi e lalwa ki nou met an plas pour nou kapab prezerv sa bann larivyer. Me osi tou lo en nivo syantifikman, nou pou fer bann piblikasyon koumsa nou kapab partaz sa bann lenformasyon ek kominote syantifik. E i annan posibilite osi ki ler nou fer bann envanter, nou dekouver bann nouvo lespes ki nou pa ti konnen nou annan. E la sa i pou en kontribisyon dan sa lemonn syantifik osi. Se JRS Foundation baze Lanmerik ki pe finans sa proze. Me Gaia Seychelles i toudmenm dir ki i akeyir okenn led ki lezot lorganizasyon i kapab anmennen pour fer sa proze en sikse. E si posib agrandi li, pour ki i tous plis laspe konservasyon. Apartir le 1er mwan prosen, dimoun ki annan kart contactless pou kapab servi sa opsyon pour bann tranzaksyon ki pa plis ki 1000 roupi. Sa pou aplik pour tou labank ki ofer sa servis dan pei. Lasosyasyon Bankye i dir ki sa i form parti travay pour fer servis banker vin nimerik, sirtou kot i konsern peyman. I fer anviron 3 an depi ki servis contactless ti ganny entrodwir dan pei konman en fason pour fasilit peyman. E depi sa, plizyer labank tel ki Absa, MCB, Nouvobanq, Labank Komersyal Sesel ek Baroda in konmans ofer zot kliyan sa servis, kot sak sa bann labank ti annan zot prop limit. Me apartir le 1er Oktob, sa pou nepli leka. En sel limit pour ki tou bann marsan i pa ganny konfize. Akoz si ou annan en labank i 500, enn i 1500, 2000 roupi, i kree konfizyon ek bann marsan. Alor la zot konnen the limit is 1000. E napa en limit lo kantite tap ki ou kapab fer. Avan ou ti kapab tap de oubyen trwa fwa, apre sa ou bezwen met ou PIN number. Be la ou kapab tap, meton 10 fwa, oubyen wit fwa, oubyen senk fwa, pourvi i pa desot 1000 roupi. Apartir ler i sot 1000 roupi, la ou bezwen met ou PIN. E ler ou pe tap, nou aviz bann kliyan pour zot tap zot kart zot menm, pa zis donn sa marsan, oubyen si ou pou servi sistenm tap, ou tap ou menm. E vi ki sa sistenm contactless i aksepte en tranzaksyon 1000 roupi e mwens san en PIN, kestyon i, eski sa servis i efikas, sirtou kot i konsern sekirite? Pour le moman, wi. Akoz si ou gete, menm overseas, zot servi, me selman zot annan en limit en pe eleve. Si perdi, call labank. Ler ou call labank, kanmenm sa dimoun i tap. Labank pou konnen. I a demann ou ki dernyen tranzaksyon ou'n fer. Prezan si ou konnen ou'n al kot Ginou, ou pa'n al kot lot laba, i pou fer sa enn Ginou, i a blok sa bann restan. Selman fodre ou act deswit. Dapre Msye Moustache, sa limit 1000 roupi lo tranzaksyon contactless i form parti travay pour fer servis banker dan pei vin nimerik. En linisyativ ki Labank Santral pe met bokou lanfaz lo la e ki Lasosyasyon Bankye i angaze pour fer vin en realite. Lide Labank Santral se pour minimiz cash dan ou pers. Anmenmtan, i vin en form sekirite. Sa digitalization process ki Labank Santral i pe enplimante, Labank Santral i an kontak ek bann labank lo en soz regilye pour gete kot zot in arive e i pou kontinyen ziska ler tou keksoz i mars byen. Touzour kot i konsern fer servis banker dan pei vin pli nimerik, apartir le 1er Oktob, bann labank pou nepli fer e donn kaye cheque pour deviz etranzer. Depi mwan pase, nou'n met bann advert lo televizyon, dan zournal e lo radyo pour enform piblik ki apartir le 1er Oktob, bann labank pou aret donn bann checkbook foreign currency. Bann ki annan bann checkbook foreign currency, zot annan ziska le 31 Desanm pour servi, e apartir le 1er Zanvye, i pa pou valid. Zot pe ganny ankouraze pour servi plis bann sistenm peyman, swa bann payment platform oubyen bann form ki egziste dan labank la. Apre osi, si ou gete, ler ou pe servi en checkbook, checkbook i fer ek papye, i fer ek pye dibwa. I pe sey zwe en rol pour protez lanvironnman osi. Lasosyasyon Bankye Sesel i dir ki zot reste angaze dan sa prosesis pour fer sistenm banker vin pli nimerik, e se pour sa rezon ki zot pe kontinyen travay pour sansibiliz piblik lo fason pour byen servi sa bann servis. Selebrasyon Festival Tourizm in kontinyen ozordi avek en festival manze lokal. Sa i dezyenm aktivite lo progranm Departman Tourizm pour sa sizyenm edisyon Festival Tourizm ki pe deroul anba tenm Bridging the Past and the Future. An tou 12 lotel e restoran in partisip dan sa festival ki ti fer kot Domaine Val de Près, Au Cap. Ladan nou annan zis mayok avek ziromon. Li, i 50. Selman si ou le nou met nou fritters ladan. Yes. Yes. Wi, nou kapab mete. Si nou met tou ansanm, i 100 roupi. Tou sa fritters. Restoran Maison Marengo i enn parmi sa 12 restoran ek lotel ki'n partisip dan sa festival manze kreol. Sa restoran in partisip avek plizyer pla manze ek deser, tel ki gato korsol, gato mayok ek moutay pour nonm enn de. Apard ki manze, ti osi annan en varyete seleksyon labwason e rafresisman an vant. E menm si lapli ti pe tonbe par rafal, sa pa ti anpes dimoun, Seselwa konman etranze, pour partisip dan sa festival. I love it. It's very good. Also, the food is fantastic. My favorite, octopus curry. Yes, it's fine. We normally would not eat at Constance Ephelia, but here it's possible and very fine to test very different food also. So far, mon pa'n mal debrouye, mon annan en bout zak, mon annan en pti koko tann, apre laba mon annan en kari kot i annan Maison Marengo la, i annan Hilton, i annan bokou bann lotel ki'n partisipe, en. Big up to zot. E i enportan pour annan plis sa bann evennman koumsa. Me selman la mon pe al kot sa kari koko poul, apre mon annan en boutey kalou laba, mon bouden mon annan vin, mon pa konnen si i annan la, me selman si napa, mon vin avek mon konnen, mon pou met tou ansanm pour mon asize lo enn bann sez pour mon manze ozordi. Even though I have been in Seychelles for a while, this is my first time. Very nice. Everything is very nice, very tasty. Have the right Creole point in every food they are selling. We are having tuna, and we have also local burger. Very tasty. Mon pe manz mayok bwi, salted beef curry, sa ti zironmon avek en bon pti pe piman. I antre byen bon. Ase kreol, ase kreol. Mon ti anvi kari zourit, me dezole, in fini. Me byen, byen organize ozordi, konpare avek tou leres letan. Lobzektif sa festival manze lokal se pour donn touris en leksperyans lakwizin kreol otantik e osi donn sa bann diferan lotel e restoran loportinite pour ogmant zot biznes. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i dir ki sa festival manze lokal i swiv tenm festival tourizm ki Bridging the Past and the Future. Nou toultan rod fason pour konekte nou viziter avek lakominote. E zot pou war pour dir Domenn li menm li in konmans en seri bazar ki zot fer ase souvan la, pour anmenn plis viziter dan sa landrwa la, akoz i en landrwa leritaz at the end of the day. Nou menm nou annan en seri progranm nou osi ki nou'n konmanse kot nou pe rod fason pour konekte viziter avek lakominote, lapopilasyon. Sa i enn bann levennman kot ankor nou pe konekte viziter avek lakominote e nou pe donn zot en sans osi pour dekouver en pti pe nou gastronomi, nou manze, nou bann prodwi lokal osi tou. Alafen sa lazournen, ti osi annan pri pour meyer stall. Parmi bann kriter ti kreativite ek prezantasyon bann travayer. Se lotel Maya Anantara ki ti sorti venker, swivi par lotel Constance Ephelia e trwazyenm plas ti al pour lotel Four Seasons. Swa piblik ti al pour lotel Story ek Fisherman's Cove. Bann aktivite pour selebre festival tourizm i kontinyen pandan sa semenn. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Hassan, in reprezant Sesel dan plizyer rankont o nivo kot 78yenm sesyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini, New York, ki son dernyen zour i demen. Bann mesaz pli pertinan ki'n sorti pandan son bann lentervansyon ti santre lo lirzans pour annan en striktir finansyel global ki pli enklisiv e ki reponn bezwen bann pei e ki i enkli pei lo tou nivo larises. Sa i enkli ladopsyon lendeks vilnerabilite miltidimansyonnel, osi byen ki nouvo progranm aksyon pour bann pti leta zil an devlopman, SIDS, kot katriyenm konferans enternasyonal pour SIDS an 2024. Minis Hassan ti adres forum politik o nivo lo devlopman dirab, some SDG, kot i ti souliny lenportans mobiliz finans e lenvestisman neseser pour fer bann lobzektif devlopman dirab vin en realite. I ti osi pouse pour ladopsyon lendeks vilnerabilite miltidimansyonnel pour ki bann pti leta zil an devlopman i kapab ganny akse avek finansman. Minis Hassan ti osi partisip dan de rankont Dan de lezot rankont, enn ki ti tous lo finansman dirab pour devlopman e en lot rankont kot i ti zwenn avek Depite Sekreter Zeneral Commonwealth, Dokter Arjun Sundoo, kot zot ti diskit lo lenplimantasyon lentelizans artifisyel dan plizyer domenn, tel ki polisi, osi byen ki resers e linovasyon. Mersi pour swiv. Bonswar.